Nunatsinni pujortartartut ikinnerulersimapput, kisiannilu pualavallaarujussuartut amerleriarsimallutik. Pualavallaartut ukiut 25 ingerlaneranni agguaqatigiissillugu 20 procentimik amerleriarsimasut Kalaallit Nunaanni innuttaasut peqqissusaanik 2018-imi misissuinerit takutippaat. Taakkua tupannartorujussuupput. Isumaqarlunga pinaveersaartitsineq tassunga tunngasut annertoorujussuaq sammineqartuaannarmat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Nunatsinni inissiat ikigisassaanngitsut iluarsartuuttariaqartut ineqarnermut naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip amerlavallaarneri kiisalu iluarsartuussinissamut aningaasat immikkoortinneqartartut amerlanerusinnaaneri nassuerutigaa. Makku inissiat ilarpassuisa iluarsaaneqartariaqavinneranik isornartorsiutit ineqarnermut naalakkersuisup paasilluarsinnaanerarpai. Tassa paasinarpoq soorunami, suu, paasinarluinnarpoq. Taamatullu inissianik attartortut akiliutigisartagaasa iluarsartuussinermut immikkoortinneqartartut Inatsisartunut ilaasortap Inuit Ataqatigiinneersup Peter Olsenip marloriaattaanik pingasoriaattaanilluunniit amerliseriaqaraluarnerarai pingasunngornermi Qanoruumi oqaluttuaraarput. Inatsisartunit taama kissaateqartoqarnera ineqarnermut naalakkersuisup isumaqatigaa. Akisussaaffilli Inatsisartunut uterteqqippaa. Tassa taanna qujarunnartorujussuussaaq. Tassa imaappoq Inatsisartuni taakku aningaasat tunniunneqartartut inissisimammata. Taakkualu aallaavigalugit amerlanerussappata uagut naalakkersuisoqarfitsinninngaanniit annertuumik qujarutigissaagut. Taassumami Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa 6000-iusut ilarpassuisa iluarsaanissaannut Inatsisartut ukiumut aningaasaliuttagaat Paamiunut tunngasoq. 90 millioner koruuniusut amerlanngitsuusut nassuerutigaa. Tassa takoriikkatit ila qalipaasersugaapput. Takusinnaasarput malillugu naatsorsuutigisarpullu malillugu ukiut immaqa 16 missaani qaangiuppata uani aserfallattaaliineq taamatut isikkoqartoq ingerlasimassasoq, qaangerniarsarilersimassagipput taamatut isikkoqarpoq. Nunatsinni inissiat 217-it pitsaasutut 2016-imi nalilerneqartut ikippallaartut aamma ineqarnermut naalakkersuisup nassuerutigaa. Soorunami uagut naalakkersuisuninngaanniit amerlanerujussuunissaat taakku kissaatigaagut. Taamaattumik sektorplanit aallaavigalugit sullissinerput taanna ingerlavoq ulluinnarni. Inissianut attartornermut inatsisissatut siunnersuusiaq suliarineqaleruttorpoq. Taannalu aappaagu upernaakkut ataatsimiinnermi saqqummiutissaguni ineqarnermut naalakkersuisoq aamma ilisimatitsivoq. Nunatsinni pujortartartut ikinnerulersimapput kisiannilu pualavallaarujussuartut amerleriarsimallutik. Nunatsinni innuttaasut peqqissusaat pingaarnerulersimallunilu, taanna uterpara, pitsaanerulersimallunilu ajornerulersimasoq Kalaallit Nunaanni innuttaasut peqqissusaanik 2018-imi misissuinerit takutippaat. Inuunermi atugassarititaasut inooriaatsimut inuiaqatigiillu peqqissusaannut tunngasut ullumi saqqummiunneqarpoq. Peqataasut 15-it 94-illu akornanni ukiullit 2539 illoqarfinni 12-inni nunaqarfinnilu arfineq-pingasuni assigiinngitsuni najugaqartut akissutaat nalunaarusiami tunngavigineqarput. Ullut tamaasa pujortartartut ikileriarput, ullummi tamaasa pujortartartut 1993-imi 68 procentiupput. 2018-imilu 52 procentimut ikileriarsimallutik. Innuttaasulli peqqissusaasa ajorseriarsimanerat takussutissaqarpoq. Pualavallaarujussuartut amerleriarsimapput aalisagartortartut ikileriarsimallutik. Saftimik sodavandimillu imertartut amerleriarsimallutik. Innuttaasut peqqissusaanik misissuinermi inernerit peqqissutsimut naalakkersuisup tupaallaatigai. Pualavallaartut ukiut 25 ingerlaneranni agguaqatigiissillugu 20 procentimik amerleriarsimapput. Peqqinnanngitsunillu imernerulersimalluta. Taakkua tupannartorujussuupput. Isumaqarlunga pinaveersaartitsineq tassunga tunngasoq annertoorujussuaq sammineqartuaannarmat sukkut qanoq amerlatigisut sodavandimik ataatsimiinnersut tupappunga suli taama annertutigisumik annertuumik marloriaatinngorsimapput 14-iminngaanniit 18-imut. Nunatsinni inuussutissarsiutaasoq annerpaartaa tassaavoq aalisagaq. Taamaakkaluartorli aalisagartorpallaarunnaarsimavugut. Tupannarpoq taanna ila, avammut tunisassiornermi annertunerpaarpaartaavoq silarsuap sinnerani aalisagaatitsineq perusuttorujussuupput. Taava uagut immikkut iliuuseqartariaqarpugut qanoruna iliorluta aamma meerartatsinnut, kinguaatsinnut, ulluinnanngorteqqittariaqaripput. Pujortarnikinnerulersimanerpullu nuannaarutissaagaluartoq suli iliuuseqarfigineqartariaqarsoraa. Annikilliartoraluartoq isumaqarpunga suli annertunerusumik iliuuseqarfiginissaa eqqumaffigineqarnerusariaqartoq. Aamma nuannersut ilagivaat angerlarsimaffinni pujortartarneq aqunneqarnerulersimavoq. Taanna aamma alloriarnertut pitsaasutut isigivara. Misissuinerup inerneri atorluarneqarsinnaasut Peqqissutsimut Naalakkersuisoq isumaqarpoq. Innuttaasulli aamma namminneq iliuuseqartariaqartut isumaqarpoq. Naalakkersuisunuinnaanngitsoq, Inatsisartunuinnaanngitsoq, kisianni inuiaqatigiittut tamatta qanoq sakkussamik uku tunniunneqartut tunngaviliissapput, ukiuni tulliuttuni pilersaarusiornissamut qanoq suli pitsaanerusumik inuuneqarnitsinni pitsanngorsaataasinnaasut sukkut iliuuseqarfigissanerigut. Taavalu nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Issittup imartaa uuttortarneqartalermalli ukiuni 40-ni aatsaat taama siku annikitsigivoq. DMI nittartakkamini taama ilaatigut allaaserisaqarpoq. DMI-p Issittup sikua 1979-imili uuttortartarsimavaa inernerillu ersaripput. Issittumi immap sikua annikilliartuinnavippoq. Sikup marsimi aattarnerata annertussusaa Danmarkip angeqatigaa Rasmus Thornbo DMI-meersoq oqarpoq. Apriilimilu aatsaat taama sikup annikitsiginissaa naatsorsuutigineqarpoq. Issittup sikua silap pissusianut pingaaruteqartupilussuuvoq, silap aallaakkaanerunissaanut pingaaruteqarluni. Immap sikunngittarnera 1970-ikkunnut naleqqiullugu qaamatinik pingasunik sivitsorsimasoq Thornbo oqarpoq. Nunatsinni politiit raatiuaqqakkut attaveqaqatigiissutaat qanganitsersimasut taarserniarneqalerput. Nunatsinni politiit raatiuaqqakkut attaveqaqatigiissutigisartagassaanut nutaanut Naalagaaffiup Politiivi ukiup ingerlanerani neqeroortitsissapput. Upalungaarsimasut nittartakkakkut aviisiat beredskabsinfo.dk taama allaaserisaqarpoq. Politiit illoqarfiit akornanni imminnut raatiuaqqakkut ullumikkut attaveqaqatigiissinnaanngillat. Taamaallaat Nuummi vagtcentralimut sianerlutik nalunaarutinik pissarsinngikkunik ingerlatitseqqittarput. Atortorissaarutissat oqarasuaamut attavikkut allanut matoqqatinneqartukkut imaluunniit attaveqaatikkut politiinut pigineqartukkut ingerlanneqartassapput. Oqarasuaatit angallattakkat attaviluffigisinnaasaanniluunniit atorneqarsinnaasuusussaallutik. Kiisalu vagtcentralimut attavilerneqarsinnaalluni nillertorujussuarmilu atorneqarsinnaasoq. Politiit attaveqaqatigiittarfissaat 2020 naajartornerani atorneqalernissaat naatsorsuutigineqarpoq. Kommune Kujallermi aserorterisarnerit tillinniartarnerillu amerlapput. Tamanna pinaveersaartinniarlugu ajornartorsiutit siusinaartumik iliuuseqarfigineqarnissaat suliniutigalugu Kommune Kujallermi massakkut pilersaarusiuleruttorput. Kommune Kujallermi pitsaaliuinermi immikkoortortaqarfimmi pilersinneqaqqammersumi suleqataasut pilersaarutitik pillugit pisiniarfiit silataani innuttaasunut ullumi paasititsiniaapput. Suliassarpassuaqarpummi. Maannakkut pitsaaliuineq eqqarsaatigalugu ajornartorsiutit siusinaartumik iliuuseqarfigineqarnissaat taanna suliniutigalugu aallartippugut. Taavalu aallarnisalerluta. Taava taamaalilluni aamma siunissami neriuppunga aamma tassuuna iluaqutaajumaartoq. Qaqortumi Namminersorlutik Suliffiutillit Peqatigiiffimmilu ingerlataqartut aserorteriffigineqarlutillu tillinniarfigineqartarnerat pillugu marlunngormat ilanngutassiaqarpugut. Siullermik pinkiinnaat pisaraluaramikkit kisianni taava massakkut matut asereerlugit tillinniarnerit aallartisaasattalerami. Politiit ukioq kingulleq 2018-imut ukiumoortumik nalunaarutaani Kommune Kujallermi aserorterinerit tillinniarnerillu politiinut nalunaarutigineqarsimasut amerlanerat maluginiagassat ilagaat. Aserorterinerit nalunaarutigineqarsimasut 115-iupput, tillinniarnerit politiinut nalunaarutigineqarsimasut 122-ullutik, tassa Nanortalimmi, Qaqortumi Narsamilu. Neriuppunga arlaatigut iliuuseqarfigineqassasut taamaaseeqattaartut ingerlaannaavikkami unnuttorlu arlaannik taarnerseerlutik imaluunniit pilerinarnerseerlutik sinilikaasugullu. Kalaallisut qallunaat. Kommune Kujallermili pitsaaliuinermi suliat aserorterisarnermut tillinniartarnermullu pitsaaliuinermi suliat ilanngullugit naqqaniit aallartinneqarnerat iluaqutaassasoq neriuutigineqarpoq. Tamatumanili innuttaasut suleqatiserineqarput. Tassuuna aamma innuttaasut uanga aamma piumaffigerusuppakka, nammineq aamma iliuuseqaqataanissaat. Ajornartorsiut uagut kisitta kivissinnaanngilarput. Kisiannili ikiorteqarutta nunaqavissuni aamma imaat. Soorunalimi manna ilinniartoqarfiuvoq aamma ilinniartut aamma ikiuukkusunnerit tassuuna aamma atorluarusuppagut. Imalu aserorterisarnerit tillinniartarnerillu saqqummivallaarunnaassappata soorlu unnuami sungaartunik atisaqarlutik aneertartut unnuarissat Qaqortumi aamma saqqummilaartalissagunarput. Qanittumi nammineq kajumissutsiminnik sulerusuttunik pisariaqartitsilluta aamma oqariartuutigaarput. Taavalu aamma siunissami naateraruni unnuarissat aamma taakkua aallartikkusuppagut piumasoqarpat tassani nammineq kajumissutsiminnik sulisut taakkua ingerlatsisussaanerit peqqutaavoq. Kommune Kujallermi pitsaaliuineq eqqarsaatigalugu namminneq kajumissutsiminnik suleqataarusuttut kommunit allaffiinut saaffiginnissinnaapput. Sri Lankami qaartartumeerinermut siuttuusimassangatinneqartoq Mohamed Zaraan toqusimasoq Sri Lankap præsidentiata tallimanngornermi nalunaarutigaa. Videokkut immiussani siuttuussangatinneqartoq kinaassusersineqartoq akunnittarfinni qaartartumeerinermi saassussisuusimavoq. Akunnittarfimmilu qaartartumeerimmat ilaatigut qallunaat meeqqat pingasut toqutaapput. Qaartartumeerinermut atatillugu peqqarniisaarnianut attuumassutillit 140 ujaarineqartut præsidentip aamma nalunaarutigaa. Peqqarniisaarniarnermullu attuumassutillit 70 tigusarineqareerlutik. Illoqarfimmi Colombumi qaartartumeerisoqarmat toqutaasimasut amerlassusaat saqqummiunneqaqqaarmata 359-iusut nalunaarutigineqaraluarpoq. Kukkusoqarsimanerali sisamanngornermi paasineqarmat toqutaasut 250 missaaniinnissaat nalunaarutigineqarpoq. Mozambiquemi anorersuarujussuarnera siallerujussuarneralu pissutigalugu inuit 30.000-it qimagussortinneqarput. Afrikami Mozambiquep sineriaata avannaatungaani Cabo Delgadomut kiattup anorersua Kenneth annguppoq. Inuit pingasut ajunaarsimasut nalunaarutigineqartoq dr.dk allaaserisaqarpoq. Kiattup anorersua akunnermut 220 kilometerinik sakkortutigivoq. Anorersuarujussuarneranilu mallit 5 meterinik portutigisimapput. Kiattulli anorersua Kenneth qasukkariartulissaaq taamaattorli ulluni tulliuttuni siallingaatsiarnissaa ilimasaarutigineqartoq Naalagaaffiit Peqatigiit tamat inuussutissaqarnissaanik pilersaarusiortui taama nalunaaruteqarput. Do you have a message for the rest of the world? Yes. USA præsidenterisimasaanut Barack Obamamut tullersortaasimasoq Joe Biden 2020-mi præsidentimut qinersisoqarnissaanut sassarniarluni nalunaaruteqarpoq. 76-inik ukiulik Joe Biden USA-mi Demokraatit sinnerlugit sassartunut 19-inut allanut naleqqiullugu tapersersorneqarneruvoq. Nutaarsiassaqartitsiviup Reutersip Ipsos suleqatigalugu innunnik isumasiuineranit tamanna takuneqarsinnaavoq. USA-mi præsidentimut aappaagu 2020-mi novembarimi qinersisoqartussaavoq. Donald Trumpip republikanerit sinnerlugit qinigassanngorteqqinnissaa ilimanartoq politikkikkut alaatsinaattut oqaatigaat. Saqqummersitsineq Tarnip qupineri Uummannami aqagu arfininngornermi takutinneqassaaq. Illoqarfimmilu tassani saqqummersitsineq allanik pingaaruteqarnerpaasoq eqqumiitsuliortup Kukki Nukap oqaatigaa. Uummannaq. Eqqumiitsuliortup Kukki Nukap ukiut 36 tikissimanagu ullumikkut tikitaa. Tassami saqqummersitsineq Tarnip qupineri Nuummi ukiut pingasut qaangiummata saqqummersinneqaqqaartoq Uummannami takutinneqartussanngorpoq. Allaninngaanniit pingaaruteqarnersaaq uanga Uummannami peroriartornikuugama. Kukki Nuka Uummannami peroriartorpoq. 14-inillu ukioqarluni kinguaassiuutimigut atornerlunneqarpoq. Tamannalu ukiut 30 sinnerlugit isertuussimavaa. Tassa Uummannaq qimappara inuusuttuarannguaq ikilerneqarnikoq anniaatilik, kisianni massakkut Uummannamut uterpunga nukittuujullunga aamma angusaqarusullunga, tassami qaammarsaanerup tungaatigut kannguttaatsuliortarneri akiorusullunga, tassa Uummannamut uterpunga saqqummersitassaata tassani takuterusullunga aamma inuit ammasumik oqaluuserisalernissaannut neriuuteqarlunga. Saqqummersitani assiliaasuni eqqumiitsuliortoq imminut aallaavigaluni ilusilersuivoq. Timaa assini tigussaasunngorpoq eqqugaasoq. Inuk sikumi orpippassuarniluunniit sinnattutullusooq ittuni pisarineqarsimasoq. Tassalu Kukki Nukap kinguaassiuutimigut atornerlugaasutut nalaatani anigoruminaatsoq taamaalilluni suliaralugu saqqummersippaa. Tarnip qupineri. Neriuppunga akorluarneqassasoq, ingasammi aamma oqariartuutaa eqqarsaatigalugu. Taanna allannguiniarneq uannut assut pingaartorujuugami, nunatsinni tamani. Kukki Nuka Killiliisami kinguaassiuutitigut atornerluisarneq akiorniarlugu Naalakkersuisut 2018-imiit 2022-mut iliuusissatut siunniussaannut maligassiuisunut arfiniliusunut ilaavoq. Marlunngorpat, pingasunngorpat, sisamanngorpallu oqalugiaqattaassuunga Killiliisamut atatillugu. Nammineq inuunera oqaluttuaralugu. Qulequtaqarpoq oqaluttuanngisaannassuunga. Ila tassa massakkut assut oqaluttuartaqattaarpunga siammarterlugu, ingerlariaqqissimanera taanna aamma allanut periarfissaasoq, ajunngitsumik inuuneqalersinnaalluni ingerlariaqqissinnaaneq. Kukki Nukap Uummannamiinnerani isumaginninnermut aqutsisoqarfimmeersut ilaapput. Taakkulu eqqumiitsuliortup pinerlineqareerluni inuunermi ingerlariaqqinniarnermini aqqutaasa ilaat takutinniarlugit piviusuimmik tunngavilimmik filmiliorput. Saqqummersitsinerup saniatigut aamma atuartunut anginernut atuartitsissutissaqassaaq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. KNR TV-p ilaqutariinnut aliikkutassiaa qangattaq Nanortalimmiit toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.